Ok, raha zavaintsika eto ndraiky zegny, satria mbola misy tsy mahita zegny, izy koa anao agnaty Facebook mety tsy hitanao izy, fa raha ohatra ka anao zegny agnatin'ny cyber na amin'ny tany misy wifi igny zegny, mety possible hitanao amin'igny zegny i raha agnatin'izy ty ato. Ohatra ty zao, ty raha andazavaintsika eto, amin'ny reprogrammation zegny miditra agnatin'ny lien ty eto zegny anao, miditra agnatin'ny lien ty anao, izy koa efa tafiditra agnatin'ny lien igny zegny anao, de mahita io zegny misy millionaire school. Ity zegny pour le moment ty gratuit, pour le moment gratuit, de juste mikitikity fo zegny anao de tafiditra akagny zegny anao. Fa izy eto zegny mila managna compte Google zegny anao, Gmail zegny, compte Gmail, de misôkatra zegny izy aveo de ato zegny anao mahazo izy hitanao misoratra hoe effacer ton croyance limitante. Izy zegny ty de tandrisanao amin'ny pair earphone, tandrisanao amina écouteur pair zegny, tsy ilany fô fa roaroa zegny, de afaka téléchargenao zegny izy am'ty zegny anao mandeha. Raha ohatra ka télécharger izy de kitikitihanao de mandeha zegny le téléchargement. Après zegny mahatonga igny misoratra tsy hitantsika lahatsoratra fa rehefa mitery igny zegny anao, izy tonga de télécharger zegny izy eto zegny. Izy zegny tonga de télécharger, azonao agny zegny izy. Karaha zay zegny mahakasiky igny, igny zegny bonus ho an'izay tonga malakilaky, pour le moment izy gratuit, fa mahakasiky ny asa ndraiky zegny izy hitanao ty lien faharoa ity zegny, ça fait mila tandrisanao miverimberigny isaka mandrainy ndraiky hariva zegny izy eto zegny. Ity ndraiky zegny mahakasiky ny asa, juste mikitiky fo zegny anao eto de tonga eo zegny anao. Izy volagniko eo hoe écouter et répéter les mots d'hypnose puissante avec tous les matins et le soir, isaka mandrainy ndraiky hariva zegny anao. Donc mipidriky mail zegny anao de payer izy eto ndraiky zegny $2 fô zegny izy eto zegny, de mila matetiky ça fait lasa izy miteraka feeling, miteraka